Zoti añára uggúa zokor mazé hodún hala fiáñra de ar hodún lal fiáñra zoti zok uggúa bútore didde ói tákile, fiáñra hínin étunor mazé kessú nogoríbou. Fiáñra hínin ódode tákibou. Zoti zok híbaré loiyóre añára zoti eskaiyóre lari didde ói tákile, fiáñra hínin halawáye lalwáre ducmon boli tháaribóu, ar lalwáye halawáre ducmon boli tháaribóu. Tháariyóre ezzonoré ezzone huñriyóre dunúwa mori zaibói. Lal fiáñra yó notákibóu, hala fiáñra yó notákibóu. Kintu ducmon, sóiyi ducmon óiye de ó manúiccúa, ze manúiccúaye zok íbaré lari diyé. Same jinis añára zindigir mazé ói. Zendilla niki añára muúntu ze manúiccúare dekí, é manúic íbaré añára ducmon boli tháari. Kintu añárar ducmon sóiyi íba de noó. Añárar ducmon ó manúiccúa, ze manúiccúaye añáráre tulí diyé, añáráre ussai diyé, muúntu zibá asé íba añárar ducmon boli hoiyóre tháaribállai. Etólla bóli, hámica tuñí zoti honókka situation ot foijjó de ói tákile, báfi sintiyóre tuáñr ducmon honnúa, yíanoré agottú zasai gorí saiba. Zoti tuñí no báfi no sintiyóre zoti tuáñr sámmottú zibáre dekó, híbaré ducmon boli tháaro de ói tákile, añárar koumor mazé honódin cánti no aibóu, ar añárar koumor mazé ekzon loi ekzon honódin ettefak óiyore táki no faribóu. Hámica kiyal goríba de tuáñr sóiyi ducmon honnúa, tuáñre hon manúiccúaye sóiyi sóiyi effect gorédde, énnanoré hámica saiba. Acá gorí onora buzí faijjó. Añárar hotá onorar mana, onorar cánti añárar kúci. Rohingya Human Rights Network.